Hola amigos, sean bienvenidos una vez más a tu canal ACO Creaciones. Mi nombre es Katherine. El mío, Ojaris. Y en este video vas a aprender a hacer Punto medio y punto medio alto. Bueno, con el punto medio tiene sus ventajas porque se realizan muñequitos, y ahorita que ya viene la época de diciembre, ustedes podrán hacer algún regalito con la técnica de amigurumis, que es realizada con este punto medio para hacer muñequitos. Así es. Pues vamos a comenzar. Bueno, mis queridos acoteros y acoteras, iniciamos el aprendizaje del punto medio. Como todo proyecto, iniciamos con el punto deslizado seguido de cadenetas, como fue explicado en nuestro video anterior. Entonces, iniciamos. Colocamos el hilo acá y giramos. Este es nuestro punto deslizado y iniciamos con 5 cadenetas. 1, 2, 3, 4 y 5. ¿Ok? Para iniciar nuestro medio punto, vamos a hacer una cadeneta extra que va a hacer el papel de la altura de nuestro primer punto. Entonces la hacemos una cadeneta. Para hacer nuestro medio punto, vamos a iniciar desde la segunda cadeneta, ¿sí? Y con la aguja vamos a ingresar a la segunda cadeneta, como ustedes aquí lo ven, tomando los dos hilos de completa la cadeneta, enlazo la lana, jalo y se convierten aquí como si fueran 2 puntos. Luego vuelvo a enlazar el hilo, la lana, y vuelvo a pasarlo de los 2 puntos que teníamos ahí y lo convertimos en uno. O como nosotras decimos, nos comemos esos 2 puntos. Y aquí está nuestro primer punto medio. Y así vamos a continuar. Vamos a hacerlo en el segundo punto o el tercera cadeneta que teníamos. Volvemos a ingresar la aguja entre la cadeneta, enlazamos la lana o el hilo, la jalamos, la pasamos por esa cadeneta y convertimos 2 puntos acá. Volvemos a enlazar el hilo o la lana, agarramos la aguja y volvemos a jalar y nos comemos estos 2 puntos o la pasamos por estos 2 puntos. Y aquí tenemos nuestro segundo medio punto. Llegamos a nuestra quinta. Para regresarnos, volteamos el trabajo, ¿sí? Volvemos a hacer una cadeneta extra porque esa le va a dar el tamaño a nuestro primer punto. Y volvemos a iniciar desde el primer punto que creamos acá. Nos metemos con la aguja al punto. Igualmente se tienen que observar, ¿ves? 2 puntos, que es la cadena completa o el punto completo en este caso. Y hacemos nuestro punto medio. Y así vamos con cada uno de los puntos que habíamos creado. Aquí va el número 5. Y volvemos a voltear. Y así sucesivamente, y así vamos a hacer como un lazo de puros puntos medios. Aquí iniciamos el proyecto de punto medio alto, igual como lo hemos explicado en el video anterior. Empezamos con nuestro nudo deslizado y vamos a hacer también 5 cadenetas.
¿Ok? Entonces comenzamos. Nudo deslizado. Importante siempre, ayúdense mucho con sus dedos, el dedo pulgar, súper importante para apretar el hilo para que no se mueva y ustedes puedan tener esa agilidad que queremos que ustedes consigan con la práctica. Continuamos con 5 cadenetas, 1, 2, 3, 4, 5. El punto medio alto, como es un poquito más alto que el punto que vimos anteriormente, que el punto medio, aquí se requiere que hagamos una altura de 2 cadenetas adicionales. Entonces hacemos 1 y 2 cadenetas. Aquí vamos a insertar la aguja en la tercera cadeneta. ¿Ok? Pero antes de insertar la aguja tenemos que hacer una lazada, como creando un punto, ya 1 y 2. Insertamos la aguja en la tercera cadeneta. ¿Lo ven? Observan toda la cadeneta. Enlazo hilo o lana, la meto por la cadeneta y miren, fíjense que ahora tengo 3 puntos. 1, 2, 3 puntos. Y aquí nos vamos a enlazar otra vez hilo, pero aquí no vamos a comer los 3 puntos, o vamos a agarrar los 3 puntos y creamos un solo punto. Y este viene siendo nuestro punto medio alto. Aquí creamos nuestro punto medio alto. Entonces aquí volvemos a realizarlo. ¿Se acuerdan? Tenemos el punto, una lazada para crear otro punto, nos vamos a la otra cadeneta siguiente, insertamos la aguja a la cadeneta completa, agarramos nuestra lana, la metemos por la cadeneta, aquí creamos los 3 puntos, volvemos a enlazar lana o hilo, la agarramos y nos comemos esos 3 puntos, creamos un solo punto que viene siendo nuestro punto medio alto. Miren qué bonito se ve. Y así continuamos hasta finalizar nuestro proyecto. En este caso hicimos 5 cadenetas. Entonces van a ser 5 medio punto alto. ¿Ves? Aquí agarramos y listo, nos comemos esos 3 puntos. Precioso. Volvemos, enlazamos, creamos un punto extra, nos metemos en la cadeneta, agarramos la lana, metemos por esa cadeneta, agarramos lana y nos comemos estos 3 puntos. Continuamos con nuestra siguiente cadeneta, que es la quinta que realizamos. Hacemos igualito, enlazamos, creamos ese punto extra, metemos la aguja en esa cadeneta completa, agarramos la lana, la metemos entre la cadeneta, quitar nuestros 3 puntos, tomamos otra vez el hilo, la lana y nos comemos nuestros puntos, y aquí está creado nuestros 5 puntos medio alto. Miren qué bonito. Y bueno, amigos, acabamos de aprender a hacer el punto medio y el punto medio alto, ¿sí? Ahora le vamos a dejar una actividad para que vayan practicando todos estos puntos que llevamos aprendiendo desde los anteriores videos y este. Y la siguiente actividad es... Vamos a hacer nuestro punto deslizado y 10 cadenetas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ahora 10 medio punto. Uno, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Volteamos el proyecto y ahora vamos a hacer el medio punto alto. Uno, dos, tres, cuatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Practícalo todo lo que quieras hasta agilizar tu mano. Bueno, mis queridos acoteros y acoteras, espero que les haya gustado este video, que aprendan mucho y que sigan practicando. Así es. Así que nos vemos en un próximo video. Acuérdense de darle like y compartir este gran video. ¡Chao!